Ei Zomite in a diakdiakin a piangthak i cih pen Mizo pau a kipan a direct a kitranslate in piangthar a kipan piangthak kici. A Mangpau a hi lo cin born again, rebirth hi lo, born again. Piangthar. Mizo pau tua zah ka siam lo ang, piangthar cih bel thei lo zen ka hi aw. Mizo pau ka siam loh dan khat hong gen ning aw. Mizoram ah khatvei thugen dek ka pai cil vanleng ah, Imphal a pan a Mizoram vanleng tungah tuangin Mizote nungak khat tawh tukhawm kha dihdih. Ei la a pau nak theih loh lai ciah hong hopih khak dih bang lau pian a lehlam bek khawng ka ngat. Tua bel kiho lo a Aizawl tung thei sam kei. Ang ni khat pen Mizote khat in melhoih mahmah khat in hong phone, hong set hi vaw, hong phone. Melhoih mahmah khat in hong phone. A man bel mu lo, a aw panin a hoih dia a ngaihsun ziau hi mai. A aw hoih pian ei cia mel zong hoih dia um pian hi. A Mizo pau hong hopih in tu nge ka biak hong ci. Kua hiam ka hopih, kua hiam ka phone a ci dan e, tu nge ka biak. A Mizo pau a dawng kik thei lo ka hih ciangah a phone pen mengmit ziau. Tua khit ciang hong ging leuleu. Ka pick up, hello ka cih leh tu nge ka biak hong ci leuleu. Ken zong a Mizo pau mah hong pusuak pak lo hi ciah pek mengmit leuleu. A yang ka ngaihsutna hong phone kik peuhmah le bel i mel a kimu lah hi peuhmah lo, ken zong Mizo pau ka theih dan liai teng tawh zial suk lel ning ei cih ngaihsun khensat ta. Ciangah hong ging leuleu, hello ka cih pat leh tu nge ka biak hong ci ei ciangah Mizote zong Khristian hi ven, a biak uh Pasian hi peuhmah dih ven, Pathian. Ka biak kua hiam ci ei ciah, amau zong thu um mi khat ei ciah Pasian mah bia veve ding a um ka hih ciah, a Mizo pau Pathian. Mawl hong sa deuh te i mawl lo tuk hong ci lailai. Kei zong phamawh sa vel lo, a ni maw hi lailai. Ka gen nop ah tua zah in ka thei kei phial zongin tun bel nak siam lo ta ing, tua lam bekbek a kipai ei ciang a siam lua ci ni. Amau ka gen a thei kei phial zongin kei siam a kisa lua hi ta. Ka tel mahmah pen piangthar a kipan piangthak. Tua piangthak i cih limlim pen nuntakna a kikhel cihna hi ve limlim in ah. Doctor John R. Rice a kici theologian in, Pasian mizat mahmah in, Lai Siangtho sangkah khempeuh in hih pa laibu at a simkha lo a om lo phial dih zah dongah Pasian in a mizat mahmah khat in hih pa kiangah maw, mi khat in hih ciah question dong ci, Sia, piangthak i cih bang hiam? Nong hilh thei dia, piangthak i cih limlim bang hiam ci a dot leh Doctor John R. Rice in hih ciah dawng. A na dawng kik hi ei, na ngai vo. Bawngpi vom khat in lopa eng ne a, a nawi i suk ciah kang hi ci a dawng ziau. Koi ci dan thei tel kei sing e. Piangthak i cih bang hiam sia aw, tua hi kong dot. Tel lo na hiam? Piangthak i cih limlim bang cihna hiam ci a dot kik ciah amah in hih ciah dawng kik. Bawngpi vom khat in lopa eng ne a, a nawi i suk ciah kang ci leuleu. Aw, ci a ngaihsut kik ciangah tel ahi ve tua pa. Kong gen nop ah a bawngpi pen a vom, a lopa nek pen a hing, a eng, a nawi i suk ciah kang dihdih lai zang. Koi pan hong kikhel hiam cih ka theih loh hang a an nek dan lianin a nawi a pusuak lo hi, kikhel hi a cihna hi. Tua ahih manin mi piangthak kici limlim a nuntakna a kikhel lo a phamawh. En ve, bawng in lopa a eng ne a, a kikhel lo hi leh bel a nawi i suk ciah a nawi zong eng lel dih hi. Ai hong kang hong no ahih ciangah kinak khel lua. Tua ahih manin ah piangthak i cih limlim pen nambat khat en aw, hi ci-in en suk ziauziau leng. Piangthak i cih pen Pasian innkuan, Pasian ta hong ci ta zen hi ve aw. Amen. Bangmah in mite in hong sim kei phial zongin, genthei mahmah in sum le pai tawh hamsa in, nek le dawn tawh hamsa in, natna satna khat na nei phial zongin Pasian innkuan, Pasian tanu, Pasian tapa na hi aw. Tua khit ciangin mi thak hi limlim. Tua khit ciangin mawhna khempeuh maisak a om ci ta zen ve aw. A mawhna honpi khat maisak zong ci lo, na mawhna khempeuh hong kimaisak khin ta. Tua hangah Pasian ta a suak. Tua khit ciangin ah Kha Siangtho in tencilh a neitu kikhel. I cin kong gen dih, denin zong en aw, i conductor, i chairman pa in, i siapa in hong genpih kei. Pasian biakinnpi ka hi hi, ci-a hong hotpih pen a man mah hi ve. Gupkhiatna na ngah ni-a kipan na sungah Kha Siangtho teng ngiat ahih manin Pasian biakinnpi kihi takpi. Tua khit ciangin Siamtang diktang, a siam lopi siam a hong pom a, a dik lopi midik a hong pom a, a hoih lopi a hoih a hong sang zo khin ta ahih manin piangthak i cih limlim tua hi. Cin khatvei na ngaihsun kik din Topa min tawh kong ngen hi. Tua khit ciangin piangthak i cih pen tang tawntung nuntakna a nei hi ngiat mai. Tawntung a nuntakna a nei. Tua ahih manin piangthak pen Pasian innkuan, Pasian ta zong mi thak, mi kikhel, mawhna khempeuh maisak a om, Kha Siangtho a sungah teng, tua khit ciang a hoih lopi hoih hong tangsak, a dik lopi mah dik a hong tangsak, tawntung a nuntakna a ngah mite ahih manin Pasian innkuan, Pasian ta hi taktak i hihna tunin khatvei phawk kik in Topa min tawh i hong zasak kik ing ei. Tua ahih leh en aw le, i pen hong kikhel pak lo dih ziakin ah hong taikan ziau mai ning in. En aw le, hihte zong a PowerPoint ka bawl ciangin tua i kipiaksawnna a pen ah tua a design kik dih a om manin hong lem pak loin sorry peuhmah in kong pai kikna dan khat om le bel tua dan khawngah download dih pawl om in cin. I am a Christian. Kei Pasian ta hing na cih leh hih nam nga peuhmah na nuntakna sungah na zuih loh a phamawh. Tuni na tavuan dih, na mawhpuakna dih tawh hong ciah kiksak dek kei ve. Khat veivei ciah ei Zomite maw, a siangsiangin ko lam ahi zong, no lam ahi zong, koi tengah mi Pasian thu gensiamten hong gengenin tua khit ciah tha ngah cih takah ngahin dim kih kei in inn lam ciah ziau leng ki-utin a yang Lai Siangtho peuhmah kisim kik ngap lo hi. Zong sim kik a sawm ngiat lo. Denin ah small group ten na hong bawl uh na khoihsa tak ing ei. Inn lamah zong thu hoih no khat ahih ciang ka patpih ngiat dih cih tawh ka na ngaihsut. Lai Siangtho a sim dih khak ngiatngiat, khak ngiatngiat. Tua a thangahna khawngte uh tua hong post kik cih tazen bang na khoih ven, challenging a dih naupang a dih a hoih lo ngiat uh. Tua kong gen nop ah ngai le, kei thu um mi khat ka hi na cih leh nambat khatna Lai Siangtho sim hamtang o. Sim tawntungin bel hong ci ngam keng, nong sap kik loh duh lau ka hih manin. Ka gen nopna Lai Siangtho sim hamtang o. Ute naute kong ngen. En o, Thuciam Thak sungah thu um masate in maw, Lai Siangtho sim un, Lai Siangtho sim un, sawltak Pawlte khawngin Pasian kammal va pulak uh a gengen uh ciah, aw, a pulakte Lai Siangtho tawh a kituak mah hiam cin Lai Siangtho pan en ngekngek uh ci ta zen ve aw. Tu diak, tu leitung diakdiak bang ngaihsun leu cin thugen siam la tam ta buangin Lai Siangtho tawh a kitukalh a gen pawl zong om thei pianpian ta ahih manin a thugen Lai Siangtho dan maw, Lai Siangtho dan lo cih zong i tel kul hi ei na ci uh na. Tua ahih manin Lai Siangtho na sim uh, nute aw, pate aw, Lai Siangtho sim uh. Kei ka kigen hoihna zong hi kei, ken zong tua danin zui zo tawntung kei mah ing. A yang ka hanciam tawntung hi. Ka tate ne a neu mahmah laitakun, a golte gel a neu mahmah lai un, kum 3 kum 4 kim khawng a phak un ken inn sungah Lai Siangtho ka khan sungah sim. Amau pen lengla khanah tutna tungah kahto, tua khit ciang tawm khesuk tuaksuk, kahto tuaksuk, kahto tuaksuk. Singpek ka sual uh pen singpek ahih ciangah a ging hong ngaih pian ahih ciangah a unau a kiho un. Kum 3 lel dih khawngte ngaihsun o. Damdamin tuak o, i pa in Lai Siangtho sim hi cin kiho ta zen uh hi. Tua tengah ka ngaihsutna hong khel vitvet khat maw. Bang hang tua tuaksuk, bang hang tua kahto, bang hang tua ci, Lai Siangtho ka hih lam hong sim, ka hih lam hong tel lo na hiam ka cih kul lo, ka nasep pen nak muh lo zen uh. Pate nute, i tate in i nuntakna hong sim uh, hong en uh, hong etteh uh ahih man, hong mu lo zen uh ahih manin inn sungah hun na ngah nak peuh leh Lai Siangtho simin Pasian kammalte lungngai un aw, i tate in hong zui loh phamawh hi ta hi. Lai Siangtho simsim leng i kha nuntakna hong nosuaksakin zong i mailam khempeuh zong Topa in hong gelna kitelsiam ve aw. Denak kong gen khat ve limtakin na ngaihsun o kikin ah. Thugen siamten hong gengen din, hong gengen din, sia teng khempeuh hong gen din, evangelist te sam din, thu hong gen din, en pen tha ngah din, tua khit ciang ciah din. Tua khit ciangah tomno sungah tha nem pah ziauziau, bang hang hiam i cih leh en mi thugen bekbek tawh an ne in, ei mahmah in an nek sawm ngiat lo, Lai Siangtho sim lo ahih manin i tha nem baih hi. Tua ahih manin Lai Siangtho na sim hamtang un. Lai Siangtho na sim ciangun zong na sim dih dan uh kong gen dih aw. Piangthak cilte bangin maw, piancil panin Lai Siangtho hong sim khol kei mai uh. Piangthak cilte bangin na ci uh na. Piancil pana Lai Siangtho a vekpi mah sim gaih na sawm leh Genesis, Exodus, Leviticus cih kim khawng nong sim ciangah na tha hong dah pian dih. Tua ahih manin tua zah a sim zong kul nai lo, a kisam pha mahmah piangthak cilte bangin maw, Matthai, Marka, Luka zong sim nai lo din, John bekbek sim cihtakin na sim phot uh. Bang hangah John na sim un ci ka hiam i cih leh, Johan in pen Jesu i up pen hangah tawntung nuntakna Pasian in hong ngahsak takpi ahihna tamveipi na gen kik, na gen kik ahih manin na gupkhiatna zong tel tektek ding hi teh. Johan na simsim phot o, li vei nga vei ta bang na sim khit ciang nang zong tel mahmah ta ni teh. Tua ciangin ah, eno, First John, Second John, Third John, Johan laikhak khatna, nihna, thumna cihte sim kikkik lecin thu um mite in mawhna i bawl loh ding ahihna tua in zong hong hilh a, tua khit ciangin ah Kolosa, Efesa, Philippi, Galatian i cihte sim inla, tua khit ciang Matthai, Marka, Luka, Thuciam Thakte hong sim inla, Thuciam Thakte na sim khit ciangin, Thuciam Lui na sim ding ciangin zong maw, Thuciam Lui zong mawk sim kei o. Late sim inla, Paunakte sim inla, Isaiah sim inla, tua ciang nang zong sim ut pian ta na cih ciang na ut leh Piancil a sim pan o. Ka kong gen ziauziaute pen na ut uh leh TV ah zong et kik thei ahih manin kong gen hi maw. Pawlkhatte bangin kei sia Lai Siangtho hih teng sim khin ta veng tun, a banah koi teng sim leng hoih na sa tam cih khawng hong dong kik zong om uh ei. Leitung pen neu mahmah ta ahih man kidot kik zong baih ta hi ci ziau ni. I siate zong dot thei vive hi lai. Lai Siangtho na sim hamtang un Pasian kammal. Eno, Lai Siangtho siamte ni cia gen uh leh, en Lai Siangtho pen i sim ciang, eno, Lai Siangtho i sim ciangin Pasian kammal in eite hong hopih tawntung hi. Ute naute, khat kong gen deuh, tua kong gen pen a thugen dangte a simmawh hi lo ka hi. Kei zong hong kigen ding ka hi. Kha nuntakna sungah i khan, i kal, mailam i kalsuan theih nadingah Damkhuathang in tua gen hi, Sia Thawn in tua gen hi, Siki Khaite in tua gen hi cihte sang Pasian kammal Lai Siangtho in tua ci hi ci leng kihat zon in um mai veng aw. Tua ahih manin ah tua pan tua ci, tua pan tua ci cih ziauziaute sangin Lai Siangtho ka sim leh tua Lai Siangtho kammal in tua danin gen hi ve aw. A ci tangtang zo a Lai Siangtho mah a simsim zo dingin Topan pawlpi mite thupha hong pia hen. Lai Siangtho simsim lecin na kha nuntakna maw, mailam nawt tektek ding. Tua khit ciang nihna, thunget. Thu ngen mai vua, ute naute. I nuntakna pen ei a hi peuhmah lo ahih ciang hong neitu khat om ahih manin ama deihna dana i nuntak zawh nading thu i ngetnget mah a kul hi. Hei pawl bel biakinn sung khua thunget hat bilbel hi ve. Ang inn khua kingen khol lo lel hi na ci uh na. Ei, amen hong ci pian lo na ci thu ngen mah na uh e le ina. Siapan bel hong nak gen khak pian ahih ciangin amen zong peuh ut pha keng hong ci kha duh bel a lau pian kei ta. Ka gen nop ah thu zong ngen ngen mai vua. Ka lawmte khat in hi ciang gen ken life insurance mun li ah koih ing ci. Life insurance mun li bangah ka koih hi ci. Oi, nang Pasian nasem khat life insurance li mun li ta bangah nei cih ta sen Pasian muh um lo na hiam ka cih leh hi ciang hong gen eno ka life insurance pen hih ka tongte gel tawh ka khuk hi ci ziau. Pasian mai-ah khuk dinin ka kun a thu ka nget zawh sung teng ka life insurance hi ci ziau lel. Amen. Eno, a taktakin tua ci kha leng, tua ci kha leng cin i life insurance dih khong, saving i cihte khong i bawlbawl hang tuate sangin khuk dinin Pasian mai-ah ki-ap-ap thu ngenngen leng Topan i nuntakna hong suksausak ziau hi zong ahi ve aw na ci uh na. Tua ahih manin ah thu ngen vo, thu ngen. Thungen ka cih ciang an nek dih ciang thunget ziau, lup dih ciang thunget ziau, thawh dih ciang thunget ziau cihte hi lo hi. Pawlkhat bang thungen napi in a thunget zong bang gen hiam cih thei lo. Zan a lum dih lai Topa ka nek dih an hong pia na hih man lungdam ing ci kha ziau pawl bang zong om lai. Tua ahih manin ah ute naute kong ngen hi, Lai Siangtho sim hamtang un, thungen hamtang un. Thu um mi khat thungetna Topan za lo zen a dawng lua ahih manin thu a ngenngen zo dingin Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Tua khit ciangin biakinn pai tangtang mi, thu um mi khat i hih leh biakinn pai hamtang ding mai. Biakinn pai hamtang ding. Khat veivei ciang hih lamah sushi khawng, sushi zialte a dih bangin Pasian ni na tawm off kingah lo tangial maw? Bai het kei. Pawlkhatte bangin ken tua tengah na sem ut kei manin sum ka ngah kei le ngah kei zaw mai ning, biakinn pai tangtang ut ka hih manin a ci a, na tua teng pan zong a sem lo ngam zong mi om pianpian ta ve aw. En ve, kal khat sungah biakinn khat vei ta pai lo tangial cih mawk bel. I keu dih mah ahi ve maw? Biakinn pai ngei lo a, a kha nuntakna no suak cih om khol lo hi. No suak lo dih un, amau i ciang kingaihsut lai dih un. No biakinn a paipai dente sangin hoih zaw lai ing, ho ci nuam lai dih hi. Tunin kong ngen, sum bel deih mah hang. Hauh bel ut mah hang, ahi hang i hauhnate in Pasian tawh hong gamlasak kha thei ahih manin biakinn pai tangtang dingin Topa min tawh kong ngen phapha hi. David pen i tel luatsa hi. En aw, amah bang biakinn, Pasian biakinn uk ngiat ei ve kumpi David. Mun dangah kum 1000 sung ka om sangin Topa i biakinn sungah ni khat bek a om kei a dingin hoih zaw ci. Na ngaihsun aw, a theology tak hi cin kong gen ding. Biakinn ah om uk ngiat David sung panin biakinn sungah i biak ding Jesu hong suak hi ta zen ei. Amen. Tuni ni-a i siate khawng en leucin maw, mihing mah hi un en leucin, a kicin zawh lohna uh na muh uh ciangah siapa lawmlawm, tua ci lawmlawm cin, a kicin lohna na muh uh tampi om dei ve. Ahi hang siate khawng a nuntakna uh cin ngaihsun kik un, gel kik kik leucin, tua sia dinmun a hong letna pen bang hang hiam i cih leh a nu a pate khawng uh biakinn a na paipaite tu le tate khawng mah in Pasian na hong sem uh hi. Demhuai vet lo. Demhuai vet lo. Tua ahih manin thun biakinn na pai tangtang uh, tua khit ciang piakkhiatna hahkat lailai uh. I piakkhiat zawh sung teng Topa'n thupha hong ngahsak takpi. Pawlkhatte bangin sawm a khat khawng a piak ding ciang aw, piakkhiatna piak ding ciang, tua siate'n amau utdan a a zek uh hi lel hi, a nekkhopna uh hi ci. Tua amau zekna tantan na ngaihsut ngai lo, sum zek ding kinei. Ei tavuan pen piak ding hi lel. A zekte'n a zek khelh leh Pasian mai-ah khatvei ding veve ding uh hi. En bel lungsim a man mahin i piak ding kisam hi. Amen. Piakkhiatna i cih khawng na hoih tak ei, kei teci neuno khat kong gen. Lamka Grace Bible College sangah ka sep cilin India sum a 2000 ka khasum ei ve, tua lai-a ken gen ngam vet lo. A khasum tawh a lungkim lo pa ei hong kicih ding khawng lau veve ka hih ciang gen vet lo. 2000 tawh bel hamsa peuhmah ei. Tanu khat nei, ka lawmnu tawh kei. Mi inn kisap lai, inn sap man 300 tua lai-ah. Sawm a khat pen 200, 1500 tawh kha khat sung nuntak bel baih lo. Ahih leh, en aw, sai khawngah antang khawng, alu khawng kilai ciangah khatvei khasum lai-in tua teng ka va piak leh 100 bek cian lai, ka sawm a khat ding koihkhia, ka inn sap va pia, 100 cian lai. Ka ngaihsutna hi ciang hong om a tai ve. Sunday zingsang tan bek antang ka huan ding om. Ka sanggamte zong Lamka khawngah om sam om ahih ciang tuate kiangah va kilei tawi mai leh, tuate kiang va tai mai leh cih khawng ngaihsun. Tua ni pen ken ka biakinn uah Sunday school, Bible study a nei ding hi lai kei. Bible study khawng ka kisak khawl ciangah zong, thu gengen pong hang. Antang nek ding om kei leh bang phatuam ahia cih khawng ka lungsim hong lut gawp e. A kisak khawl ding bang zong baih nawn lo. Ahih leh tua ka lawmnu tawh bangbang ahi zong thu ngen photphot ni ei ci ka lungsim khatah antang man diah tua sawm a khat 200 ka koih pen kizang phot leh mai kha cia kipia leh bang a ci tam cih khawng ngaihsun. Sawm a khat piak loh phot ding cih khawng. Tua laitakah maw, Lai Siangtho zong en pei lo ka hih ciang ka lem kha na na lem ziau ding ei cin ka lem leh a gam le a diktatna zong masa un tua cin tua khempeuh hong pia ding hi cih sim kha lailai. I zongah i tua ci ta ve. Aw, thu ngen, thu ka nget le ka lungsimah sawm a khat pen Pasian in kei a ci ngiat. Bang hang amah a pen ken zatsak ding ka hiam? Ken ka ngawl le ngawl zaw ding, ka nek kei le ne lo zaw ding, Pasian a pen mantakin pia limlim ding ci ka lungsim hong suakin, tua hi leh bang hang hih ci khawng ze-et a om ka hiam? Cin an ne, an nek khit lian a biakinn pai pah lian, sawm a khat a pia masa pen a pang pulpit ah na tu. Tua ni a Bible study kong bawl leh mi 20 kim khawngin Sunday school Bible study pan Jesu gumpa in hong sang lailai ve uh tua ni-in. Ai ang na ngai duh. Mi 20, 30 a piangthak zongin ei antang ding om tuan lo. I lungneu veve ai aw. Inn lam ciah ka ciah leh ka biakinn fencing uh a bang tawh a dai tawh ka paden pa uh a kizom ahih ciangah tua nu Dorka a ci mai ung a ko nu lam makaite khat in ka paden pa uh ciang hong kiu in ka lawmnu dak phei, ka lawmnu min pen Khawl ahih ciang, Khawl, biakinn hong pai pak dih. Biakinn a va pai leh a hong ciah kik ah antang tawi 20 le tawi 5 hong pua phei. A koi ci dan hiam ka cih leh, ninga ni zanin nute meeting uh nga, i Sunday school siapa i antang a haphamte, tuate tawi 25 pia limlim ni cin khensatna ka neih khit uh hi na ci lai zan uh. Kei pen ninga ni zan khawngah Sunday school a la ding bang limtakah kithawi thei nawn lo. Ai ang Pasian pen kei a dingah gelkholhna tua zanah na nei khit lai zang hi maw? Lamdang ka sak, amah ate piakhia limlim phot leng aman ei a ding tang hong pia lo zen hi. Amen. It kei ni, Topa nang ate nang amah in kong pia ding hi. Tua ahih manin ah tuni ciang dong piakkhiatna kihahkat lua in kizawng, ei, inn zong kinei zo kei ci-in a om limlim un ah. A piakhiakhia zote mah in inn hoih, lo hoih, mawtaw hoih mah hong nei lailai se uh hi. Tua ahih manin piakkhiatna zong hahkat dih, tua ci khit ciang teci pang dih. Hih teng nga limlim bel na nuntakna sungah pongman a na zuih leh na kha nuntakna a kahtoh ding a, hihte zuih tumtah na neih kei leh bel na kha niamkiat, niamkiat, niamkiat in a tawpna ka pianthakna zong man lo mah ahi tam ci kik ding hi. Thu dang bangmah kong gen kei phial zongin hih teng mantak a na zuih leh na kha nuntakna, na innsung kikepna ahi zongin kahtoh lam manawh ding ahih manin hihte limtak a na zui ding Topa min tawh kong ngen hi. Tua khit ciangin ah, hih kong gen zawh ciangin ah, bangci nuntak dih cih limlim pen hih en leng 3Z Christian cih gen lai leng ut veng aw. 3Z Christian, no a bel 5Z khawng hi ta ven maw na ci uh na. Kong pai kik ciangin 5Z, 7Z gen ni ei maw. 5Z gen leng na khal lo dih cianga na phone khawng uh nong on gawp duh lai kei cianga 3Z bek gen dih se. 3Z Christian kici nambat khatna Z thum cihna hi lel hi. Tua Z thum ka cihte pen nambat khatna na gamgi ding at in. Piangthak khat na hih leh maw, gamgi na neih loh phamawh. Utdan a nungta ziau ci om lo hi. Tua khit ciang na gamgi pulak o. Tua khit ciang na gamgi kembit ngiat o. Thu-um khat in gamgi a nei hamtang dih mai. Tua teng a pai dih, tua teng a pai lo dih, tua ne dih, tua ne lo dih, tua thu peuhmah gen dih, tua thu peuhmahte gen lo dih. A hoih lam vive gen dih, a sia lam limlim gen lo dinga gamgi zong i neih kul hi. Amen. I gamgi dih kisam ahi maw, ute naute. Ka neu lai-in ah, sang kah lai-in ah, siate in hong sinsak uh ahi la, Mang la khat ka mangngilh thei ngiat loh khat om hi vaw. Things I used to do, I do them no more. There is great change since I was born. Place I used to go, I go there no more. Place I used to go, I go there no more. Things I used to do, I do them no more. There is great change since I was born. Gup ka ngah lai-in kikhelna thupi tak om ahih manin ka pianthak ma ka paina munte ka pai nawn kei a, na khat peuhpeuh ka sep ngeite ka sem ngei nawn kei, a kikhel ka hi cih lai hi maw. Ka hih ciangah mi piangthak bel a kikhel loh a phamawh, a kikhel zawh na dia a gamgi a kitel mahmah kul hi ei, na telsiam un ah. Tua gamgi dihte lakah nambat khatna i cih nong gen leng, nek le dawnah gamgi nei-in a ci nuam kei ve, kei bangin. Na ci uh na. Piangthak khat in nekhuai om a, nekhuai loh zong om hi ei, na ci uh na. Kunza om le ne ziau, khaini om le muam ziau, za om le tep ziau, tuibuk om le muam ziauziau. A vekpi mah a ne mang thei. A kam khawng bang mi a ne khin hi le kilawm om taka san mang gai cih khawng zong. Mi khat bangin a hate naksan lua i ciah a lawmpan, lawm, na kam zong naksan ta kei, na hate zong san thei ta kei, calendar hi peuhmah le off day vive ci. Na kei huai hi ven. A ha khempeuh san mang gai ciangah calendar hi peuhmah le off day vive ci. Ko lamah off day te calendar a san ahih ciangah. Nek le dawnah gamgi nei ni ei, thu um mite. En aw, hih lam bang ziauziau a maw. Sai khat a an sai khat a pai lecin, lunggulh peuh lecin beer khawng a dim a om ahi ve. Lunggulh lecin zu zong a dim a om ahi ve. Ahi hang kei Pasian ta khat in tuate peuhmah ka kamah guang lo ding, koih lo ding, ne lo limlim ding cin gamgi i neih ding kisam hi. Amen. Gamgi a nei zo ngiat ding Topan mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Tua khit ciangin ah en leuleu leng, hih pen zan lamah kong gen, na kivatna, na kizepna ka cihna hi aw, na kizepna ah gamgi nei in ci. Tazen hi nu. A man limtakin na en un la maw. Hih nu peuhmah na kiangah hong pai la, lawm, kei ko pawlpi sungah nute lakah pan a lamkai a president hi ngei maw, hong ci leh na um dia? Um zo lo ding ahi. A diak phadeuh in numeite adin kong gen dih aw, nute adin i simkhawm ni. Numei khempeuh in simkhawm ngeingai ni. Khat, nih, thum. Tua mah bangin numeite zong a kilawm a kituak bekin kizem kipuahin, samkhawng a uang lua-in bawl loin, a khengvalpi kizepna a tuamtuamte zang loin, ci lailai. Bang hang numeite ading gen a, pasalte ading gen lo hiam i cih leh, numeite pen a kipuah uh ciang zong a na val pian baih ahih cianga, pasalte bel in kamis khat silh ziau in, bombi khat teng ziau in, khedap khat i but ziau leh a man hi ziau. Numeite a bel a vai hong tam pian zong a man tam thei pian ahih ciang kidawm un. Na kizepna sung panun mite in Jesu a muh loh khak ding uh lau un a ci. En aw, ka vakvakna bangah maw, hotel sung khawngah, an sai khawngah, Mangkangte khawng peuhmah a to a dawk dek phial tam maw cih khawng bombi, wow. A dang gen kul kei. Khat bang en ve, a puan tai cih takah tai. Hih tengah bang ki-at hiam i cih leh, Ever Ready. Hi lai lai. I puansilh dihte zong limtak i et kul a, i kizepna zong limtak i et kul hi. Bang hang hi? Mangkangte hih dan et kul lo, Lai Siangtho gen dan pen zuih dih hi zaw hi. Amen. Tua ahih manin i kizep dante khawngin zong tuni in ah ngaihsun kik ni, khangnote phadiak bang. Mangkangte tua zan kizem ziauziau hi. Tua pen leitung paizia hi ci kei aw, Lai Siangtho paizia pen mah a zui zaw hamtang dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia hen. Tua khit ciangin ah hih pen khangnote in zong tel khin ta nute, khat vei kong lak khinin tel veng aw. The silent speaker kici khat om e. Hihte en le uh cin bang lian hiam a sep, a nasep bang hiam cih a kizepna pan kitel ahi ve maw, na telsiam un ah. Tua hi lamah a masa pen pa pen siavuan hi cih kinak tel lua, bang hang, en aw, a kizepna pan siavuante kizepna ahih manin ah hih lamah en aw, a sak nung pen ah, a corner a om pa, a khut khawngah, i khawngah sik khawng bun gawp ve aw. Hih pa peuhmah pulpit ah dingin Jesu in hong it ahi maw ci peuhmah lo ding. A uk ding nam zong kitel khin. Tua ahih manin i kizepna in zong i uk ding nam hong tel khin ta ahih manin i kizepna peuhmah ei bek mi in hong en lo a, i neih Jesu zong a muh kul ahih manin na nuntakna, na kizepna ah Jesu mite in mu ta hen. Amen. Tua hi. Thu um mite i nuntak ding zia taktak. Kei a ding bek a nungta hi leng bel ka ut dandan kizem leng phamawh lo, ka ut dan tengin ka sam khawh hi leng zong phamawh lo. Khatvei, en aw, naupangte zong maw, a leitung paizia na en en un, ka tapa a neu mahmah lai, sam pen, en aw, i ciah a tung lamah hong kivik toh lai om ahi ve maw. Pa, zel hong leisak o cin, ken zong zel leisak. Amah zong kitung kei e, amah zong kum 5 lel ding khawng. Ahih leh ken zong zel nuhin ama bawl dan lianah ka sam a tunglam ka kawksak. Pa, nang tua dan hi kei o, pulpit ah hoih lo ding hi ci. Ka ngaihsutna, en aw, naupang neuno khat in zong tua pen mi mai-ah, tua danin bawlhuai a bawlhuai lo ci zong nak tel lo khin uh hi ve maw. Kei a dia kilawm lo ahih leh amah a dia zong Pasian ta hi veve ciang tua dan hih loh hoih zaw hi pah hi. Tua khit ciang i en leuleu leng, hihte pen kong taisan ding a, tua dan hi. Na gamgi ding limtakin bangteng ne ding, bangteng ne lo ding, dena kong gen bangin ah, ngai o, na kizepna zong gamgi ne uh, tua peuhmahte silh lo ding. Dena Pa Nun in hong gen bangin, kei tua zui zo kei, ka mailam ding uh zong gen ngam sam keng ei. Ka tate zong a hoih lo pen zong hong hi kha thei lai, leitung pen Satan i nasepna hal luai manin gen ngam keng ahi hang. Ka tanute bang hong nungak dek pian tai ciangah ka gen theih pen, inn sungah bel bombi a tom mahmah ten theih ahi hang, na pusuak ding limlim uh ciangin tua zah a a tom pen ten loh limlim ding. Gamgi i nei kul hi ei na ci uh na. Gamgi i nei kul hi ei. Mukbelna san lo liang a na hih leh mite hong muhna, oh, a muk tua zah a san ahih leh bel a uk ding nam tua hi cih khawng mi in hong ngaihsun lel uh hi. I uk kei phial zongin mi ngaihsutna limlim a ei man thei lo ahih ciang, i mi ngaihsutna i man thei lo ciang mi in i nuntakna sungah Jesu a mu lo hi ziauziau mai. Tua ahih manin ah tuate gamgi thei hamtang dingin Topa min tawh kong ngen. Tua khit ciang hih tangthu kong gen ding a, i hun hong man ziau ding ka hi, nai 3 bang hong pel ta ve maw. Bangbang ahi zongin ah tua tu bek hi sam ven maw na ci uh na. En o, Jesu nungzui ding cih i gengen hang leitung pen maw hamsatna tawh a kidim ahih manin baih lo ahi aw. Zuih ziau cih hi lo. Tua ahih manin hihte kong dotna, en o, bangci bang hamsatna nei na hiam, bangci bang lungkhamna nei na hiam, bangci bang natna, bangci bang puakgik, bangci gimna nei na hiam cih tuni-in hong dong hi leng hamsatna nei lo om peuhmah kei nuteh. Ken kong gen thei zel, America gam khawngah a na tung ka Zo mipihte bang khat veivei kong hehpih om hun om hi ei. Gam thumna tan tung ci-in inn lamah Kawlgam ah tel lah khasim a sum bang a khak zo ding hong lamen den uh ci aw. No la na khak ciangah hih zah bek a ci nuam bang om lai ding ci ve. No la inn bill tawh, mawtaw bill tawh baih vet lo. Hamsatna a nei lo kuamah om lo hi hang e. A cidam mahmahte zong inn lamahte na cina zel. Tua khit ciangah hih tengah sum le pai a neite zong a dang buaina ding vive, hamsatna khuavel leitung pen hamsia leitang ahih manin baih lo. Ahi hang hucipi lakah Topan ka nung na zui ding uh ci ahih manin hih en pak ni. Hih pa en dih ua le, pa hi a nu hi a thei keng. A mel limlim na et uh ciang mi lunggim ai dia. A lunggim ahi dia, ahih kei leh a lawp a kipak ahi dia. A melsuah panin a lunggim hi cih kitel khin ahi ve maw? Mihing khat pen maw, nuih zong nui ngam ngiat lo, tua dana a mel om leh depression nei lawk khin hi cih kitel ahi ve. Lunggimna khat a nei hi. Biakinn khawng pawlkhatte hong paina uh cin a, nuihna di khawng siate in hong bawl ciang zong nui ngam ngiat lo na hi uh bel, na lung uh gim ngiat. Kong theihpih, kong telpih loh hang lunggimna khat teitei bel a nei hi pian ni. A nui thei lo na hih leh bel thu tuam. Nui thei ngiat lo cih bel om sam thei hiam maw, Zomite lim bel maw. Tua khit ciang in aw, ahih leh tua bang na nuntakna sungah hamsatna, vangikna nei leh i Lai Siangtho na phawk tawntung in Topa min in kong ngen hi. Khatvei simkhawm tek ni aw hih. Matthai a lian 11, 28, khat, nih, thum. Nasemin vangik pua-in a gim mi khempeuh aw, ka kiangah hong pai ta un. Note tungah lungsim tawldamna ka hong pia ding hi. Te naute lungsim tawldamna mah hi va maw, leitung in i taksak pen na ci uh na. Jesu in hong zawn hi ta zen ve aw, invitation hi ve hi pen. Piangthak a tate lunggimna, puakgik gimna khat peuhpeuh na nei uh leh ka kiang hong pai un, thungetna tawh Lai Siangtho simin ka kiang hong pai un, ken tawlngakna hong pia ding ka hi. Donald Trump in, no Zomi peuhmahte aw, lunggimna na nei leh ka kiangah hong pai un hong ci lai zang leh nak nop ding ven. Donald Trump zong a ut leh a kahsak thei, a ut leh a dinmun a pan a pai thei pa Pasian in hong pai un ci-a hong sam ahih man Topa minthang ta hen. Naihhuai hi. Tua khit ciang i cin en ni. Tunin maw, ka exercise hi, ka thugen zong a hong man dek pian ka hi aw. Bangzah a hat na hiam cih tu sun in ah hong en aw le. Ken hih suanghal i ci mai na. Leihal maw. Hih khat bel dom zo lo ning a ci khempeuh ten khut khat nih thum ko ci dia, lik to ngeingai di aw, lam to ngeingai di ci ni aw. Hih leihal khat limlim bel dom zo lo zen ning ei a ci ten khut lam to di. Khat, nih, thum. Ei, pawlkhat a lam lo om ci aw, ta zen. Na khesuk aw. Ei mi pawlkhat maw, na khat peuhpeuh a ngap ngiat lo ki-om hi. Pawlkhatte en aw, min khut lam ngeingai le zong awlmawh vet lo. Piang kenteh. Ngap keng. Ei mi pawlkhat i kingaihniam dan pen uh maw, kingaihniamna hi ngiat lo ka ci om ei ve. Pawlkhat lasa dia hong kahto in a la bel hong siam kei ning. Ai, a thu pen limtak hong na ngaihsak lo. La bel a siam loh dih dan hong pulak, hong pulak kei ve. Ai ang, a zing kik ciah lasa din i siapa kiang bang hong kingen leh siapa in tua zana lasa nu pen a min hong pia kik ahih manin tunin khatvei sam kik ni. Ai ang, hong siam lo lel dih hi, hong ci lai zang le na kheh dih ven. En bel hong siam lo dih kai maw i cih ciangah a kingainiam lo dan a koih in, mi in siam kei tak cia hong ci leh na kheh dih ven. Tua pen kingaihniamna hi zaw lo ahi ve, i telsiam un ah. Ko bel ngap kei nung ei, sia ko bel piang kei, hong cici din i siate, ai leh no bel hong pasak lo ka mai ve ua ci zan ci zan le na kheh dih ven, pawl tai lailai dih. Tuate peuhmah kingaihniamna hi lo hi. Na khat peuhpeuh i ngapna tung panin zong zawhna om hi. Amen. Ngap limlim dih. Ei Pasian tate pha diakdiak bang maw, na khat peuh zo dih Pasian hatna tawh i cih ngam kisam ei mawte. Tua in tampi tak hong zosak khin hi. Leihal khat bel dom zo lo lel nute na ngap kei zong un. Tua leihal bek hi lo hi. Ken hih mawtaw dom zo ning a ci tengin khat nih thum hong ci leuleu ning, i khutte lamto ni aw. Dom zo dih a ci teng a khut lam teng limtak na ciamteh aw, pa nun den cia kong a domsak lian dih. Kei zong a pa ka hi maw. Hih mawtaw khat limlim bel dom zo lo zen ning a citeh khempeuh ten khut lamto dih. Khat, nih, thum. Wow, tam ei, hei, bangzah hiam takin. Hoi, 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 nuam ei, wow. Den cia i dop uh kul dih, khat ta, khat ta. I vek a dom khawm lo dih, khat ta, khat ta. Ka takpi ken ka mawtaw dom zo hi ngei. Ka takpi ken ka mawtaw dom zo. Ka dop zawhna hang hong gen ning aw. Hih ka zat le dom zo ka hi ve ken. Hih kong genna a hang na ngai vo. Ken ka mawtaw pen dom zo lo cih nak tel lua ka hih manin hih thahatna ka zat kul hi cih tel ing a ka zat cia dom zo ka hi ve maw. Na hamsatna nang bek a na zawh kei, a zo thei Pasian tawh zo lo zenteh. Amen. Ei hatna i zawh lote, en aw, Pasian thahatna tawh a zo thei nam a tate i hih manin, Topa ken ka zawh loh nang tawh ka zo thei hi a ci thei tek dingin Topa in mimal kim thupha hong pia hen. Topa tawh zawh loh khat zong om lo hi. Na natna zong zo teh. Na zawnna, na haina, na pil lohna khempeuh zong Topa in hong zawhpih thei lo zen hi. Tua Topa a neite hi. Tua khit ciang Hih pen kong paisan ding a, Goliath le David a kisual a kidona pen a story ka gen ciang maw ka lungsim hong zo ngiat. En aw, Goliath le David pen a Lai Siangtho sim limlim leng hiai kong sim dih aw. Filistia-te giahphual panin Goliath khua, ei lo, Gath khuami Goliath a kici makai a, a tunpi pi 9 vala sang mi khat hong paikhia hi. Sikpuan tawh amah kithawi a, a puan gikna in sumngo sekel 5000, tawi 56 hi ta zen hi a puan. Baih kei ei. A kiang nai khawng na om khak leh ka puan hong lak pak sin aw cih leh zong baih lo ding hi na ci uh na. Tawi 50 pen hi ziauziau aw cihte hi lo. Aman tua sikin tai zo lai ding. Tua khit ciangin a teibul siam lawngpi cia bang hi a, a teipak sik sekel 600 tawi 7, a teimuk ah tua a sik bek a zum bekbek zong tawi 7. Tua aman a utna ciangciang a lot ziauziau thei. Tua pa peuhmah. En aw. A Lai Siangtho a lecin pi 9. Goliath pen pi 9, David pen pi 5 a pha lo. Ta zen. Hih tengah naupang no khat hong ding en la, kei hih tengah ding ding. Pa Thang aw, hong kihta lo kai maw, khong hong ci thapai leh. Tua tawh a kibang ziau hi. Pi 5 zong a pha lo pan pi 9 mai-ah hong kihta lo kai maw. Hih ka ngaihsutsut ciang maw. David pen a pa tuucing lel hi a, naupang no khat hi. Tua laitakin aman a sanggamte nih, a unau, a ute nih galkap a om uh ahih ciangah a pa in na ute galkap sungah a cidamdam mah uh hiam va en in, ci a sawlpak leh a ute kiang a tun ciangah tua Goliath pen hong awng dan hi. Israel mite hong kuan un, nong zawh uh leh ka vekpi un no a kong ki-ap ding uh, ken kong zawh leh na vekpi un kei a hi ding. Hong awt ciangah maw, ngai aw, Israel-te kumpipa zong pau ngam vet lo dai. Galkap khempeuh zong om cip. Tua laitakah aman a hatang thak hi ci ta zen ve. Kei kuan ning ei ci ciah a ute bangin maw, hei David, ciah kik o, na tuucinte koi ah hong nusia? Gen kik o a ci ciah aman kuan ning ei khawng ci lailai ding hi. Kei kuan lo ding. Ciah o, vit boih. Vit boih. Ciah kik. Nak ip lah huai dih ven, a ute bangin a hat dan nak theih lo ahih ciangah vit a. A yang en aw, David pen thupi ka sak mahmah hi, kong pai kan pak dia. Nak lauh loh hi ven hi pan. Tua kong bawl dan liantak a pai thei leh tua David in pen tua a sling pen a vei a pei kawma ka bawl ahi ve. PowerPoint pen tua zan hong pai thei lo ciang nak kihtak loh hi ven. En aw, a galvan en lecin. Tua ciangin David in a khut ah ciangkhut la-in lui panin suangmai tang nga tawh tengtengin a tuucin thung ip sungah tuate koih hi. A khut sungah suanglot tawi a Filistia pa mai-ah pai hi. A galvan en limlim dih ciangkhut. Suangmai nga. Mi khat bangin maw a laibu a nai ciah a lai ve. David in Goliath pen suang khat bek tawh a zawh hi, nga a top loh dih hi, khat bek tawm le zong Pasian a upna kician zaw lai dih hi ci. Oh, ngaihsut huai veve na ci uh na. A yang galdo dih khat bel galvan a kicing mahmah puak bel kul lai ve maw. Tua khit ciang in aw, suangmai tang nga tengin ci lai ve aw. A neihsa bek hi lo. Hih kei hong en pak dih uh. Goliath pen tua mual tungah om, Israel-te mual tung khatah om. David pen tua mual tung pan hong pai, hong pai sukin, hong pai in tua mual tungah kahtohna dia guamno khat a tawnpak dan hi. Tua guamah suangmai tang nga hong teng hi lai, a neihsa zong hi lo, a suang zong a manawh ka ci ve tua. Tua hang David pen Tahan pan hi dia ka upna khat hong hi ka ci. Tahan pan hi dia ka upna khat hong hi. Hong gen nop ah, a mi bel hong gen kei ning, ka lawmte tu-in USA ah bangzah hiam om un. India Lai Siangtho sang kah hong pai uh, a min uh bel hong gen pak kei ning. A phadiakin tua ka lawmte mi nih bang Mangpau la thei lo. Lai Siangtho sang kah dia hong pai ziau ken, lawm, bangci sang kah dia a Mangpau na thei lo uh. Khat zong thei kiukiu lo ka cih leh, Sia Thang, lunghimawh vet kei o, a Mangpau kong manawh uh hi ei ci ziau leh. Mangpau hong manawh takpi un, a tawpna ciang hong siam takpi un, USA citizenship khawng nei uh, ei a siam zaw dawm deuh pa, tuni-a hih khawng kiom lai hi ta sin. No lamte bel phu ngam na hi ve, Mangpau khawng manawh ziauziau. Tua ahih ciangin en ve, David in zong a suang hong manawh ziau ahih ciang Tahan pan ahi tam maw ka cih tua hang hi. Goliath a thah nading manawh ziau. Suang, en aw, saili cih bang hi lo, marble cih bang te hi lo, suang nga manawh ziau, lampi ah teng hi lai ve. Hih pen hoih kei ciah, hih pen hoih zet ci teng lailai. Tua pen hong kap in, a hong kap ziau ciangah, en aw, a Lai Siangtho ah pen Goliath pen khup puk hi ci, a yang ken hong gen ut ka hih man ka thal puksak. A Lai Siangtho en limlim ciang Goliath pen khup puk. Ngaihsun aw, a suang pen hong leng, en aw, kei hong en pak aw leh, a suang pen hong leng, hong leng, hong leng in, a thahatna tawh a thal puk ziau dei ve maw. A yang kho puk hi se. Mi khat in na tal ah hong suang tum in, chat, hong ci leh, cia mailam ah puk lo limlim ding ei. A lamdangpi khat hi ei na ci uh na. Goliath pen David in suang tawh kap napi in a zawhna taktak pen Pasian a hi zaw hi. Amen. Tua ciang Israel ten Goliath story ah a bawlkhelh uh ahi a ka tel mahmah pen hong bek kik thaksin pak aw, hehpihna. Kholo, kei bek thei ning ei. Hong bek kik pak ning ei. Israel ten Goliath tawh kisai ah a bawlkhelh uh hi ei. En aw, hong sim ning ei. Israel mite khempeuh in tua mipa a muh uh ciangin amah kiang panin taikhia uh a lau mahmah uh hi. En aw, Israel ten Goliath pen hong awng a muh uh ciang lau lua in tai uh hi. A direct a Goliath en un, a zo thei pa Pasian en kha lo uh hi. Amen. Tua ahih manin na natna na et leh zo lo ding cina, na gentheihna na et leh zo lo ding cina, na hamsatna na et leh zo lo ding cina, tuate khempeuh a zo thei Pasian en lecin hong zawhpih lo zen ding hi. En pen i guallelh tawntungna pen i hamsatna ki-en thapai. I guallelhna ki-en den. A yang gualzawhna pia thei Pasian ki-en kha lo hi. Tua ahih manin tuni-in ute naute kong ngen, na Khristian nuntakna sungah guallelh na kisak hun om kha ding hi. Thanem na kisak hun om kha ding hi. Ahi hang a thanem ngei lo, a guallelh ngei lo, a gualzo tawntung Pasian en in, Khristian nuntakna sungah a gualzo tawntung hi dingin Topa in a kammal i pulak khempeuh i vekpi a dingin thupha hong piaksak ngiat ta hen.